Iyo. Ngang sabana ke. Gilo. Ha, tuan ni ha. Hei. Nak somang awak lagi ni. Badannyo gambi lah lah. Nak minjam. Oh, nak somang. Wah, wajar. Kita minjam lu, Pak. Minjam, minjam, minjam lu. Aja. Tanyo gambi lu, minjam lu. Gambi kek baluang lai elok, nak somang. Gambi lai padiah tu lah dulu. Gambi lai nanyak jago mah, isuak kampuang ni. Isuak lai kampuang, cak lai gini leh. Eh, banyak datang kalian mah, potong kalian egak lai gambi tu. Ni tu nak somang eh. Bisa minjam lu nak? Gambi lah kampuang. Ah, banyak datang kalian mah, cakok je udah kalian. Embe mo dia. Hei. Dan lerang, entah iya embe ko. Jangan macan. Nendak takuk mau dicatuak ambo. Ha. Eh, kau nak rang kecek ambe lagi, Ri? Hari. Rambu panjang ni. Pangolan. Iyo, gitu apa? Ada. Nak cari kan? Nak cari. Wah. Nak catuak, eh. Hei! Leh, pisang jatuah lah, leh. Takut aja. Leh. Yo. Yo. Oi. Cak, cak. Tisu. Lah, awak bawa nyo naik. Oh, lupa. Tisu, ih, tisu. Eh, tisu lah codiak gini. Tisu. Pandang ecek bawak tu, Bal. Ai. Tanyo le, eh, lisuk tu nak. Bane. Ndak. Sa deh. Entahlah, pi mirip bona lisuk ah. Eh, mirip eh. Iyo, ado beda deh. Jadilah, kau elak deh lah. Kau babulu lisuk indak. Alah nan di tanak paja-paja tan deh. Kok alah nan ka dicikun deh kok deh. Lah. Alah. Urang ah. Aduh. Alah nan lah kalian lagian deh, deh. Ada pengganggu. Standby, roll, act. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak ka dunsanak kasado, kami minta maoh sabanyak-banyak ah. Karena durasi ko singkek tiponyo tu. Karena ado urusan belok patang nan banyak ndak bisa kami tinggaan deh. Tu ciek lai, Lisuk sakik leh. Ndak lamak badan deh, pemirsa. Kok corona ndak corona? Iyo deh, pemirsa. Kotok, kalau Kotok inyo ado e kojo setek lu di bawah dek abah. Cako sa mulai yo 5.30 ke geng ah. Ah, untuak kalian eh. Banyak request kalian collab jo Puja Yuyung, baa kah? Kami collab mi Puja Yuyung ndak bareh, asal yang ndak kami dituduah joget-joget tadi. Makasih banyak ka dunsanak kasado. Nan lah manonton Kalituk Project. Cak. Part 17. Ah, share video kami ka sosial media dunsanak kasado supayo bakembang. Dan jan lupo like, komen, and subscribe. Dan follow juga IG kami nan di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalituk Project. Yeah! Tuh. Oh, lu.